Caliak. Ibaraik kareta nan mandaki, angok nan sasak. Jawi nan cirik, ikua nan padiah. Manga waang kambiang nak sajo, Mbak Dadan. Kiro-kiro model tu lah dek waang. Aden kamari ko ado mukasuik ado tujuan. Iko ndak ado barado, ndak mungkin tampuah tarandam. Mangecek bunyi kalai, mari, Aluk. Ampunkan kami, Tuanku. Ampun, Tuanku. Jikok ratak ka batamu, di sala bumi basuo juo, Tuan. Apo jo nan Tuan tungguan lai? Tagak, Tuan. Tagak, Tuan. Oi, Tuan Rajo Bawan. Bukan kinari-kinari sajo, kinari nak rapadah. Sajo. Bukan kamari-kamari sajo, gadang mukasuik nan manjalang. Eh, jan, kalem. Tantang rundiang kito dahulu, tantang si Sabaik anak Datuak. Kandak ambo jan ditulak, alah taniaik sajak ketek nan tacinto sajak dulu. Oi Tuan Rajo nan Panjang, tantangan Sabaik nan aluih usah dibincangkan juo. Inyo tinggi di luheh sajo, aka balun pangana kurang. Umua alun satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang. Jikok diuji jo diri Tuan, duduak nan indak samo randah, tagak nan indak samo tinggi. Nan lain usah Datuak sabuik, nan waden usah Datuak kiro. Alah, den babini Datuak surang lah. Ingek-ingek malah di Datuak. Waden bukan sumbarang urang. Rajo Situjuah Banda Dalam. Jikok batampuak Banda Dalam, den jinjiang den ampekkan alah ka tarang surang. Oi Rajo nan Panjang, kok rajo nan ang panggakkan, waden lah tau juo. Waang rajo di nagari waang, waden pun rajo nagari waden. Kok bagak nan ang panggakkan, aden ndak takuik jo bagak urang, sabab kito laki-laki. Tapi, tantang Sabaik nan aluih, kandak ang indak den bari. Jo mamintak sisiak kalimbek, pulang maklum. Anak bicacak, anak bicacak. Anak siniang rimbo, anak cancam. Nah. Yo lah tasingguang karajaan awang den. Hoi, pandeka nan mudo. Ang musnahan. Tenang, Tuan. Salasaian. Ado ndak lu? Ado tadi ado lu. Woi. Ha, bantuak kalai bantuak awak. Sakik dah mati. Bah, kiang. Oh, cemen, cemen, cemen. Ang ka manga ang ko, karundo, bacakak, pintarong tangga nan dua. Baa lah, Bang. Ah, rajo bilo sato ko. Wah. Tenang, tenang. Gila ka pacah, kawan. Pacah. Nah, sini alang. Ah, dia caliak lai. Ayo, alai. Koyo, Bang. Koyo, Bang. Abah, abah. Ah, ah, sama, Bang. Uang ni bantuak kalayu. Nah, itu ini, Bang. Tak salah, itu jual sudah, Bang. Saya baca apa dua, Bang? Apa dua ni lah, Bang? Sagalo arek paragian, tahan. Tahan pistol. Tarik, kawan. Tarik, kawan. Manyambah waang ko keknyo. Ado lah tu anak tasaliah, tapi tak boleh pisah. Bapisah di ma? Banyak gaya. Aden nan suruah. Pacik. Pacik dia. Pidan. Dia yang lawan dia yang. Mek, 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 mek. Babayo, Bang. Itunyo, Tuan. Manyambah otak dia. Awak tu takut sudah, Tuan. Itu dulu, Tuan. Buta. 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 Batua, Rajo. Mabuak bara jo tu. Waang baduo, kama waang? Tadi anu nangis-nangis. Sampai tangan lah. Mana ada yang tembak? Oh, tidak, oh, lah, lah, ditembak ada lah buah, eh. Jan manembak tu. Awak, Tuan. Maengak-engak juo manembak. Jan manembak tu, nah. Beko den tambah ka sia. Ah. Ah, lah menang awak. Ah. Mari kito japuik kamanangan ka rumah si Sabai. Sia! Indak disangko si Rigo-Rigo. Pipik sinanduang mamakan padi, pipik sinanduang nak mamakan padi, mamakan padi. Alah bajalan rajo nan panjang, andak manjapuik iyo kamanangan, andak manjapuik iyo kamanangan, iyo kamanangan. Baraliah kaba urang gubalo. Sungguah dialiah di sinan juo, sungguah dialiah mak di sinan juo, di sinan juo. Indak disangko yo nan tasuo. Maik rajo mak yo lah babandiang, maik rajo mak yo lah babandiang, yo lah babandiang. Ambiak. Yo paniang palo awak kini ko, Niang. Lah jam bara ari tu, Niang? Jam 7 pagi, Pak, dah. Lah tarang ari, Pak, dah, Pak. Lah tarang ari, Niang. Niang. Baa mato urang ko, Niang? Baa ko deko nak ko? Iko an nampak den sabanyak ko, Niang. Antu ko, Niang. Betul, elok deh. Urang ko, Niang. Ayolah, paniang bana kapalo den kini, Niang. Manga urang sabanyak ko di siko ko, Niang? Acara pemuda. Oh, acara pemuda, Niang. Baa, Niang, ka kito caliak acara ko, Niang. Ndak usah, Niang. Lah 7 ari 7 malam awak mancaliak acara mah, Niang. Nak ngantuak mato, Niang. Pulang lah, Niang. Ai! Apo ko? Eh, baa ko, Niang? Mabuak mah, Niang. Wah, jago, Niang. Oi! Oi! Jago lai, oi! Kecang mametang siko. Oi! Niang. Mati, Niang. Sia ko, Niang? Cek Niang. Oi! Si Rajo Mandiang, Niang. Eh, baa ko, Niang? Baa caro ko, Niang? Aduh, Niang. Kasian ka kakak, Niang, di tangah imbok ko, Niang. Ndak tahu kan. Woi, urang kampuang. Woi, urang kampuang. Rajo Bapanjang mati. Iyo, Rajo Bapanjang mati. Ini lah mati dia aja dah tidak. Baa ko, Niang? Baa ko, Niang? Di ma Mak Sabai, Niang? Di ma? Di ma ko, Niang? Ma, Niang? Mato tu jan tatutuik, tabuka, tabuka. Buka mato. Tu, Niang. Siko lah, Niang. Uniang paniang mah. Siko lah, Niang. Assalamualaikum. Sabai, Sabai. Sabai. Waalaikumsalam. Sabai. Waalaikumsalam. Ado apo, Jo? Ndak pandai ambo mangecek, Sabai. Ka siko lah, Bai. Ndak pandai ambo mangecek, no. Kamari lah, Bai. Kamari lah, Bai. Lah, Bai. Kamari lah, Bai. Kamari lah, Bai. Iko, Bai. Caliak, Bai. Iko, Bai. Iyo, Mai. Agiah mic kanyo, agiah mic ka muncuang. Ayah. Ayah. Iyo di siko ayah taguliang. Luko bagumpang darah. Samulo lah denai katokan. Ayah manyaruak, kato inai. Ayah mariak, kato ayah. Mimpi buruak, kato denai. Mimpi baiak, kato ayah. Oi, mangkutak, dima waang nak, oi? Kuliang saluang apo tu? Imbaulah di ayah mangkutak tu, nan ka mambangkik batang tarandam, maapuih arang tacoreng. Jikok dikana-kana bana, salorong ka badan ambo, ibo ati nak takatokan. Kasiah ayah tadorong ka mangkutak. Jikok ayah mambali ayam, nan dagiangnyo untuak mangkutak, nan tulangnyo untuak si Sabai. Jikok ayah naiak kudo, nan mangkutak barado di ateh, nan Sabai bialah di bawah, Yah. Sayang, Bang. Imbaulah dek ayah mangkutak. Sayang, Bang, tu. Nak sanang bana ati ayah. Sayang, ya, sayang, Bang, sayang, Bang. Kalau, gitu, kan? Sayang, Bang. Oi, nak kanduang Sabai nan kami. Jan anak maupek dulu. Alah tu iko untuang ayah. Mati bagulimang darah. Badan nak palak-palak niang. Agiah aia ka sadaguik. Agiah banta kapalo ayah. Raso ka pacah ubun. Agiah ka abang tu aia. Raso ka tabang bungau di badan. Mel, agiah abang tu aia. Parel. Agiah parel. Ayah. Dima kito ka dapek aia? Kito barado di rimbo gadang. Dima kito ka dapek banta, Yah? Kito indak di tangah rumah. Jikok ayah nan ndak aia, minumlah aia mato Sabai ko, Yah. Jikok ayah nan ndak banta, kareklah tangan Sabai ko, Yah. Kareklah, Yah. Nak sanang bana ati ayah. Ayah. Rajo nan panjang, sanang ati aku. Indak ado urang kamalangan lai. Ayah. Ayah. Maaf, aku bana nasib ayah, Yah. Ruponyo, rajo nan panjang nan mambunuah ayah waden. Den apuih arang tacoreng, biapun waden padusi, nan malu ka den balehkan juo.